Паянах правительство ҫуртӗнче Республика кунне ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей регионӗсен тӑнӑҫ аталанӑвӗ ҫиччӗмӗш экономика форумӗ, регионсен ҫыхӑнӑвӗ чикӗсӗр 21-мӗш курав тата ытти мероприяти пирки экономика министрӗ Владимир Аврелькин журналистсене каласа пачӗ. Шупашкарта иртекен экономика форумӗнче кӑҫал сумлӑ хӑнасем ытти ҫулхипе танлаштарсан тата та нумайрах пулмалла. Унта тӑватҫӑраллӑ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Регионсен ҫыхӑнӑвӗ чикӗсӗр курав яланхи пекех экономика форумӗпе уҫӑлӗ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин форума тата курава ют ҫӗршыв специалисчӗсене чӗнни питӗ вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗ. Министр шучӗпе пирӗн республикӑри экономика мӗнле шайра аталаннине урӑх куҫпа хаклани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем пире сӗнӳсем парӗҫ тата хӑйсен пуян опычӗпе паллаштарӗҫ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесе яма та май парать. Халӑх уйрӑмах кӑмӑллакан фейерверксен фестивальне кӑҫал Шупашкарсемсӗр пуҫне Мускавран, Челябинскран, Беларуҫран, Сергиев Посадран килнӗ предприятисем чаплӑ шоу-фейерверк кӑтартӗҫ. Мероприяти пӗтӗмпе 2 куна тӑсӑлӗ. Пресс-конференцире Китай ҫӗршывӗпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Пӗрлехи ӗҫсен малашлӑхӗ пысӑк пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Антон Вовк.